Bon, ok. Kandza ridjipange ndo ndo. Kwezi wazee wangu, kwezi wadzadze wangu, kwezi mashababi mabani hangu. Haumrani ze ntosa za salamu zahangu ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngaridjo kana inde ntsi hatru, si uamini zindji, hau si uamini ikao ndo zendao harumwa entsi yahatru. Siku ya leo inu, ngamina ndrongoo natsuelewa, madama idjo kiri uka ngapvo mazuki watru, yo haki yahao ya uonesa ikao nde zendao. Sha muamini ukana bo Wakomori, pvanu inu haki yahatru sisi pvatru, si maranya wa Komori ridje rionese ikao ndezi tsohenda, amuamini ukana nde wadjibu. Karitsuomba dua mbi, au kasi karina roho mbi, sha rishukuriya ye mhuu wahe daula, omdjo hahe, harumwa le siwa la Ngazidja, sha masikitifu madziro, ikao ngariremao wandru hama ndasi maranya, izo ikao ndo rizishiyao, ngaziritiao harara, eha hindri, ndo ukaya, ngamwisho kana e raisi wahe daula, halalikiwa harumwa ntsi za pvondze, ho msharikiano wahe amani, ho msharikiano yahe ye maendeleo. Mimi ngamdjuziso, inu amani ndayipvi e raisi wahe daula yakwenda nde yatakabidhishiwa mabangu harumwa amani, ikao kapvatsi amani Komori. Harumwa maesha, ikao kapvatsi hata maesha Komori. Izo nde zasababisha nadjihundra pvanu leo nionesa ukana badi ngapvo wandru wa marongo wanayi. E pvanu ngamtsimwenda mwende mwarongowe ndrongoo ikao kazitsufaidishe Komori. Ike raisi wahe daula haruha hende pvondze. Kapvatsi hata marunda izo ikao nde nyinyi muheyao pvanu mwambao zidjoka usahilisha e mwana Mkomori. Amani, kapvatsi amani. Ha? Mpango wa barnamaji ya urohao bure, ngasimi bure si mashababi, yapvo komanyi wandru muheyao pvanu mshangiriyao mbaezi, mtsidje muheya pvanu mdo hamba ukana ngamshukuriyao, ngamshukuriyao hindri, kamkaradhi. Ba zo urisa wandru madjuma, wandru mazuki wangu, muheyao pvanu. Mwambo uka ngamshukuriyao e mhuu wahe daula, rimshukuriya, pvo yahenda yawaswili. She zabakisha yapvo, badi izo ndrongoo za ndrabo. Izo ndrongoo za ndrabo. Bo nge kamna udjo uheya pvanu. Eza heyo haki hanyu. Muhe pvanu, mwambe, izo mwonao masulaha, sha pvatsu yo haki. Upande wahatru rihe pvanu rambe, e masulaha tsi ndayayo, e mhuu wahe daula, halalikiwa ntsinga, e marunda yadja nayo harumwa e Komori manga, yenda madjina na mwende mwangalie bo Wakomori, e mhuu wahe daula, yaroha, yenda yalalikiwa. Yatsudjimliso wa Komori yawambiya eze faida zidjoka uzaliye Komori. Ze faida zidjoka hundrwa wa Komori. Sha pvo ngodjo hundra wandru ikao ngwapvao tike za mafura, waudo waheyao harumwa ze télé zinu, wambe wadéfende. Uke raisi wahe daula, hende, hawaswili, hadja ne amani, hadja no usalama, hadja ne maesha, hatowe maesha madziro. Ikao kapvatsi hata zidjoka endeleya. Kamkaradhi. Namkeradhi. Ba pvanu rimwambiyani ukana pvanu karitsuyenga sura ya haudzina. Sha ngariyengao na système mbi. Kamna udjo kiri. Nyi wandru ikao ngamshangiriyao edhihaka. Mdje mdoheya pvanu. Mwamba ze ndrongoo ngazendao, no kazitsuhenda. E pvanu nyinyi, hakika Mnyezi Mungu. Nyi wandru mwalatsa ze ankili zahanyu, ngamheyao pvanu. Mwambo ukana pvafanyiha mabadilishiho. Ye amani, no usalama, ye mwana mkomori, halawa taabu, no toujours ngasi harumwa maesha madziro. E pvanu nyinyi, mndande. Nyi wandru mhao pvanu mwambe mafitsi yanyu yanu. Hakika Mnyezi Mungu. Pvanu ngasi harumwa taabu. Ika ngamwendo mweona mndru, yembani riali ziwi zili, mtsidje mwamare Wakomori, basi Wakomori sontsi piya ngaritaabihao. Ngaritaabihao. Ko mndru yabwa mna société, uhundro mwenje. Nge mka mdjuko dja mwambe ukana mhuu wahe daula, djau hau djau, djau. Hindri. Na mresi bo wamezi washonga. Nyi wamezi washonga. Nyi wandru mhao pvanu. Mdefandeo. Ya uka ze ndrongoo ngazendao ndro. Ngazendo dahu. E pvanu ze ndrongoo ngazendo dahu. Kwezi watukufu wa Komori. Narike radhi. Ba zo humrisani. Pvanu engesa djoka wanu wanashe wangu. Wambwao ze ndrongoo ngazendao ndro, ba ngondo weni kwa riali shihwi, we ula mabawa we hila, tsidjo wasamihi. Sha wandru wa dju mwangu, ngamdjo mhe pvanu, mwambe ze ndrongoo ngazendao ndro, ngamshukuriya mhuu wahe daula, ba projet hindri. Zinu projet hindri, projet hindri. Namna be ze projet zafanyishiha, zafanyishiha. Inu tsi haki. Inu tsi haki. Hoka lelo. Mndru djahe mwana wa raisi wahe daula, Colonel Azali Assoumani Fatihu. Nyinyi mashababi, ngamumshangiriyao ike ngufanyo ndrongo, ngufanyo ndrongo hindri. Yo haki yahanyu. Mshangiriye mndru wa mandu weka ngamundao ze faida nafsiya zahanyu. Sha ntsuona hata ze ndrongo za bo shababi, ya uka udjuhe kweli, udailiye, harumwa yezi ikao ngerendao nayi kwezi, watukufu wa Komori. Kwezi, ngari aminio ukana inu nde ntsi yahatru. Inu nde ntsi yahatru. Neke ndjema, neke mbi. Sha wallahi ta wallahi billahi, ngarizambao. Inu nde ntsi yahatru. Wala karitsuriya hufa, au karidja usiku ndzima, ngaridjoka uroho usiku ndzima. Ngamina risala pvanu bo Wakomori, ikao video yinu namwipartage. E video yinu namwipartage ndro ndro ndro, ba ngapvo ndrongo ikao mdjoka uzishiya pvanu. Yele suala lahangu nidjoka undjiya pvanu hindrini. Tsandza nihurongoze mtukufu Juge Elamine wa Shimwali. Nihwambiye ukaya, e mahakama yayo, yayo yapviri wandru wendji, yapviri procureur Mohamed Haboudou, yapviri juge Hussama, yapviri Samuel, engwao ndahu. Kwezi mtukufu Juge Elamine. Owanazidjana wawahezo magobani ngwao wendji, No yapvo e aghlabu, katsina wandza nangaliye huwaheza bure. Mimi, wende waka unihukumu waniheza hula, wanireme maha mili, bo juge Lamine. Sha izo nuhambiyao. Juge Lamine, iyo mahakama, iyo ketsu ufanya, iyo ketsi wandru wanomewao ha compétence, ya wandru walo na ankili, ya wandru walo na mahakama, e aghlabu indji wandru ngwanomewao yapvo ya urumilwa, huonweza hundra procureur Mwamada Habudu. Huonweza hundra Muhammad Huseini. Huonweza hundra wendji na wendji. Yapvo kana irumbi bahu za wana. Watoto kaundo wapvehao magobani, wala sawa no wananyasho haho, hauka kutsina mwana, sawa no watoto wahezao magobani. He Lamine, inu daula, maudu ngedjo badili. Nyi wandru mlo mahakama iho, kamfanya ndrongo za ukari mrehemuni. Maudu mweroha yapvo radjo mnikane mihono. Juge Lamine ngaruhambiyao. Inde ntsi hatru. We juge. Ikao e video yinu bo Wakomori, ngamina yakini ya ukaya juge Lamine hulola Moroni. Ngawena watoto wendji wadjuwao. Ikao, o wakati naka udja nifanye video yinu, tsika uhula mba indru dukani ngapvo mashababi yapvo, wanambiya ukana eka tsivumbua e Lamine, ngwadjo uniuwa. Watru wao ngamwadjuo. Wamba ngwadjo uniuwa sha tsiwambiya ukana, ngami tayari ya udja mniuwe, eka wo shemedji wanyu. Basi mi ntsuvumbua shemedji wanyu, ngamvumbue e Lamine, ulo na dhwamana zo mahakama ikao, katsu tsudja ze natija zahe ze PV ikao ndo zifanyishiwa, zisiwa mahakama. Iyo haki yahangu. Pvo nge nganimwambiyoni, nyi mashababi. Mwamba uka eka tsivumbua e Lamine, ngamdjo uniuwa, ngami tayari. Wallahi ngami tayari. Tsena wandru niuwa maudu dimanche. Sha ngamvumbua uka e Lamine nuhambiyao. We dhwamana wahe mahakama Komori. We mbaba mlezi, ulelao, walola. Hundra hikima na imani. Ufikirile watoto ikao ndo wawaheza ho magobani. Ure Mnyezi Mungu, inu yo wadjibu ridje rihwambiye, juge Elamine, we mbaba mlezi, wazaya. Za barindi niso djudjara pvanu radjara hambiyo ukana, juge Elamine karadhi. Utunde dossier inu ndrondrondro. Wende waniheza magobani. Sha, utsidje ukaya pvo, hurumilwa hama marto, bwe Lamine. We Mmwali, maudu ngodjo sa pvontsi. Dja wendji wasa pvontsi. Ewe redjeyi Mmwali. Ngawena umakinifu ukaya wa Mmwali, ngwadjo hure mabora, hau ngwadjo hutsimbuliya. Ye wewe maudu bwe Lamine, udjo tolwa harumwa ze dhwamana zinu maudu, eka Mngu apvendze, heze baraka za Mngu na mtrume, udjo tolwa pvo maudu, ngofikiri uka ngodjo kosubutu udje harumwa trengwe, ure salamu. Zinu mndru zipanga. Zinu mndru djonesa. Ili maudu, mndru atsihundre mndru ya mfedhe. Heze dhwamana neze daraja ikao mndru alo nazo, bo juge Elamine, ngamhurongozo. Nihwambiye uka tsi haki. Tsi haki. Utsidje urendwa marto, ya uka hena mwana mkomori udjo dja pvo, tsoka umuheze magobani. Mimi nizambao. Wende waka unijuge. Waniheza magobani. E video nifanyo pvanu yinu, ntsina hata problème. Ngodjo rudu, wambe ukaya, ngodjo pvwale jeshi, lidje lirudi linirenge, nirudi udje unihukumu o mahakama, uniheze magobani. Y a pas souci. Y a pas souci, monsieur le juge. Sha ho hambia, lazima ruhambiye, uka tsi haki. Karadhi ure Mnyezi Mungu. Pvanu o wana wa maha 15, wa maha 13, maha 17, wawaheza magobani, wao sawa no wanashe waho, hau sawa no wananyasho waho, ndo kana irumbi, no kana imani. Na ura Mnyezi Mungu. Utsidje hantsu kana hunomewa ho mahakama iho. Ya ukaya ani mndru tsora matso. Ndjaba kwadjarenda mbi. Sha mndru fanya analyse. Ezinu kweli hau zinu ndrabo. Hauka mwana wa maha 15, mwana wa maha 13, apvo humdhulumu. Eheli wasoma, yo ndehele mwana ola, yadjwandza asome, yake hama ndawe. Epvanu eroho mbi ya hindri? Epvanu eniya mbi ya hindri? Epvanu wo upvewu wa hindri? Hoka pvo mwasoma, kamtsuandzo wanashe wanyu wasome. Ezi ntwabiya ndezi. E unu mdjikazo hindri? Inu wadjibu ridje rimwambiyeni, uka tsi haki. Mahakama Komori, na mre matso. Ba tsi haki. Hotsoka mndru ende yafanye maha na maha prison, mndru yadja tolwa, katsina ndrongo yarenda, no apvo kana kahundra dommage intérêt. Sha ndo ka mndru afungulwa apvo ba, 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 ba. No apvo yo lazimu ika mndru yahundre dommage intérêt. Emi mndru nafungwa maha mili prison, hau mwaha prison. Nadje napvira mahakama, yahundri hokana ze ndrongo zinu ndjazirenda, ilazimu nihundre dommage intérêt. Sha pvo ba, hidima Mungu pvo wafungulwa, eyo ndayipvi iyo, bo mahakama Komori. Namke radhi. Namke radhi. Kwezi, watukufu, toujours, mi tsudjo amba nyi mashababi, mabani hangu, nano wadjuhu mwangu. Uka henye, epvanu lelo inu ngamdjoka uheya pvanu, mde wandru, mfedhehi wandru, ba ngarambao, entsi ketsu henda, kapvatsi sharia, ngapvo dictature. Nge pvanu kari heya pvanu rambe namna iyo, ngamheyao pvanu mwambe ukana ngamredeyao, za barende. Tsiwono wandru waka Farantsa walo Komori pvanu, bahi ngwao marentsi. Na wandru waka ushangiriye mbaye zinu. Nge yapvo yo haki yahatru rambe ukana henye, kamkaradhi. Ba nyi wandru mwaka Ulaya, mwono ukana ngapvo madji, ngapvo mwenje, ngapvo ndziya, ngapvo lopitali, ngapvo msomo, ngapvo unono, ngapvo piya. E apvo karidja pvanu riheya pvanu ramba ukana intsi haki. Ngamheyao pvanu mwambe ukana ngarongwao nayi. Ngarongwao nayi, yao. Si karitsurongwa nayi. Wallahi karitsurongwa nayi. Ngarambao ze kweli. Ya uka tsi haki. Nge pvanu daula ya Komori. Hau nyi wandru ikao ngamshangiriyao e daula ya Komori. Ani mwambiyoni hadisi. Epvanu efasiri ya droit de l'homme hindri? Epvanu efasiri ya haki za kibinadamu hindri? Na mwende hahaya yapvo. Mwende mwaone le shirika la ADC. Le shirika la ADC latrendelwa ni Aimuni, katsushindo lipvwa wandru. Ngwaona mezi mitsanu ya kamili kwadjalipvwa. Na mwende harumwa le shirika la Komeri, ngwaona mezi sita kwadjalipvwa. Ehe. Nge yapvo kari ha pvanu, riwonesa ukana nyinyi mheo pvanu, mwamba ukana entsi ngedjoka ubadilishiha. Ngamwendeleyao heze fikira zaho wandru walona ntsi za pvondze wendesao. Na hunu kamtsushindwa lipvwa wandru hazi. Nge apvo nyi ngamdjoka uheya pvanu, haki ya Mnyezi Mungu, mrambiye ndrongo hindri? Tsimwambiyani ukana ADC. Ngamzi confirmer pvanu. ADC ya Hahaya ngiyo na mezi mitsanu kwadjalipvwa. Komori ngwawo na mezi sita kwadjalipvwa. Ehe. Nge yapvo mwana mkomori ngudjo kauyenshidje? Mdru ulo na mdrumshe na wana. Ikao ze kolaji kazitsi nyangu. Nge yapvo hakika Mnyezi Mungu bo Wakomori, eka riheya pvanu ngarizambao. Pvanu nyi ngamwandzo rambe ndrongoo ndri? Nyi wandru mheyao pvanu, mdefandeo yezi. Mwambo ngarirongowao nayi. Pvanu, eka nyinyi ngamheyao pvanu, namwambe. Est-ce que epvanu, e Komoro pvanu yarema, djana rakana maraisi, ngarishukuriyao be mhuu wahe daula. Kapvatsi hata mndru hazi utsu uiyo. Epvanu ngamdjoka udjifari na ndrongoo ndri? Nyi wandru mdjoka hende santsi. No wandru hazi kwatsulipvwa harumwa emashirika daula. Namhe pvanu mnidjibu. Owandru wafanyao hazi harumwa emashirika daula kwatsulipvwa. Ngamdjo udja mbadilishe ntsi, mbasaushe ntsi. Wanu warende. Agaga. Zintwabiya nde zipvi zinu? Sababu mwadjirinda wa mezi. Ranyi mashababi mabani hangu. Sababu mwadjirinda wa mezi. Wababa hangu mwadjushinda mnizaye. Sababu mwadjirinda wa mezi. Wadjomba hangu. Intwabiya ndri? Yanu malezi ndri? Yamba ufukara kopvwa mila. Ndjamba mtsirengwa hazini, ba yo haki yahanyu. Sha eka mrengwa hazini, tsi keso ya uka mheya pvo, ani mswifu hama ndo uka ngamswifu mtrume. Intwabiya hindri? Yanu malezi hindri? Pvanu nyi kamwono haya, bo mashababi wa Komori. Nyi kamwono haya, bo wazee wahatru wa Komori. Ha? Ngamdjo urenga ze djuba izo maudu mvaya. Ne mana mdjo kauzivaya, ndo wana hanyu walo Ulaya, washemezao ya uka kapvatsi ze ndawo. Eka kwadjadja, kamnofanya mashuhuli. Nge pvanu nyi mpulile ntsi yahatru, yende hali inu, tsi haki. Wallahi tsi haki. Si ngarizambao, hadjikuu, inde ntsi yahatru, wala karitsurisiza mndru, wala karitsushangaza mndru, wala karitsurisiza daula, wala karitsushangaza daula, sha wallahi ngarizambao. Wallahi ngarizambao. Baadhwi ya marainya wo kwasubutu zamba. Sha wallahi ngaridjo zamba. Wallahi ngaridjo zamba. Mimi tsina udjuwa nike kanamba bari e prison ketsina madji, ketsina mbendrwa hula, iyo mafitsi. Ngamtsudjenda nende naenshi ze tabu ikao ndo niko zienshi. Sha uka kandzamba, lazima ndzambe. Pvanu ngamrao prison. Nyi ngamrao prison, hau? Kamdru atsidje pvanu yaonese masikitifu yahe. Ne mesha madziro. No wandru warenga ntsi, waendesao heze ndrabo. Kamna usubuti mdje pvanu mdje mdjitamke. Mwonese, mpvuwe zahanyu zilo rohoni. Hauka mndru hama nda mimi tsi mndru wa siasa. Sha mi mndru rainya. Marainya kamna udjuwa pvanu dje mwapvuwe zahanyu. Ba ngamdjo ka ufungwa. Ye ufungwa shinu hindri? Pvanu we fungwa we tsidjo fungulwa. E atswa ndo wafunga we mndru. Wallahi billahi. Pvanu mi ndjaparo katrengwe mbidi ndrongo za ufungwa zinu. Ndjaparo. E atswa ndawo parce que ndo waparo oneza aibu. Sha ho zamba, rambe, henye, he madhwamane, intsi haki, ze ndrongo mrenda harumwa entsi inu, henye, he mawaziri, he mawakale, he madirecteur, ze ndrongo mrenda harumwa e mwana mkomori tsi haki. Ndo wadjibu yahatru rizambe. Sha ika ngapvo wandru wadjoka uheya pvanu, hau wandru wadjoka uniwalaliya pare, waniuwe, bari tsivumbuwa dhwamana, ulo na dhwamana za daula, bari ye shemedji wahe Hamadu wona mvumbuwa, Juji Elamini wa Shimwali. Sha ri ngapvo mashababi wamba ukana, eka ufanya video iyo bahi ngaridjo huonesa, ngaridjo huuwa. Bismillah. Wandru niuwa. Epvo nge mimi ngamzambo pvanu. Tsizamba pvanu ukana Juji Elamini, ngoro daraki ilo ndziro. Haukaya hurendwa marto. Urengo wanazidjana wa Komori wontsi piya uwafungu magobani. Baadhwi yahawo warende, baadhwi yahawo kwadjarenda. Sha yo wadjibu pvanu ndje niwambiye ukana henye, e mahakama yo eka na wendji, apvo mimi ngamzambo pvanu. O wandru mdjoka uwaniliya Juji Elamini, mwamba ngamdjoka uniuwa. Yo nde heli pvangu nilona e mahakama ya Komori, wo tsi malaba. Juji Elamini ye tsi nde mndru ulona e mahakama ya Komori. Juji Elamini ye tsi nde mndru ulona e mahakama Komori. Ngaridjoka e mahakama ya Komori, ngarishukuriyao ba, ngarishiyao, uka watriya nkabwa mbondzi, ya usana wadjuwe, wahukumu, haraka haraka wandru kao ndo walo magobani. Yapvo rishukuriya wanazidjana ikao ndo wanomewa nyumeni, harumwa e mahakama Komori. Wo kwatsi malaba. Ngariwashukuriyao, rawe djaka wafanye zitrendwa. Sha ngarishukuriyao e baadhwi ya wandru wanomewa ho mahakama ya Komori. Ba ngarishiyao, hau tsi nikiwazo, ya ukana rangu ye Juji Ali Amani, dhwamana wahe mahakama ya Komori, ngwendo mbiyo, ya uka o wanazidjana walo ho magobani, walo na maha mindji, ngwendo mbiyo ya uka o wandru wao ngebidi ketsubidi wakeyo, ngebidi wahukumlwa. Kwezi, ngamundrwe bahati inu niushukuriye heze formation ikao ndo nilo nazo. Kwezi bwana Juji Ali Amani. Bwana Juji Ali Amani, ngamuhushukuriyo, wala ngamuhuferesheyo, he djitihadi ne djuhudi waitiya ndziyani ya ukana ketsubidi o wandru ikao ndo walo magobani, walo na maha mili, walo na mwaha, wandru wao piya ngebidi wende wahukumlwa. Heni yarenda mbi yahukumlwa, heni yarenda yatsurenda yaliberewa. Ngarihushukuriyao, Juji Ali Amani, mi tsi hudji, wala mi tsi mwandzani waho. Sha mimi katsika ntsi pvanu mi karumilwa ni mndru. Mi wono pvanu pvalwe haki tsiyamba. Kapvatsi mndru yadjoshinda yanrumiye. Epvo nge ngamuhushukuriyo, ngamuhuferesheyo. Kwezi, bwana Juji Ali Amani, hunomewa nyumeni yapvo. Ngamuamini uka we mnaidjana, ze barnamaji mshindzi ne ze fikra wazitria ndziyani, ngamuamini ukaya o Wakomori, wallahi, ngwadjoka ndawe, heze djitihadi ne ze djuhudi, o wandru walo prison, watsuhukumlwa, walo na zitrendwa zangu, walo yapvo, ngamuamini ukana tsiparisa formation ya uka wandru watsuhukumlwa, ngebidi wadje wahukumlwa, uka izo ndizo riwanao, izo ndizo ritsahao. Kwezi bwana Juji Ali Amani, Mngu na unike bahati. Mngu ya udjaliye ikao, ye fikira ikao nde ulo nayo, nizo razishiya. Mnyezi Mngu adjaliye uka utsiredjeyi dingoni. Ba we mnaidjana. Maudu, ngariombo Mnyezi Mngu urume ntsi inu. Heze djitihadi ikao ndo udjo uzifanya. Heze djitihadi ikao ndo ulo nazo, nizo ikao ndo razishiya uzifanya harumwa ye mahakama Komori ka ngondzo wonese picha ya uka ye mahakama ya djana tsi nde mahakama ya leo. Kwezi bwana procureur, bwana juge Ali Amani. Tsina udjuwa ni utukuze djumwa daraja pvanu, raredja kari wono zitrendwa. Sha yo wadjibu ndje nishukuriye hezo nakao ndo naziparisa. Pvange ngamuniko bahati ndjema. Kwezi Juji Ali Amani. Ngamuniko bahati ndjema. Na mwiso mwema. No une djana ni haho. Ba ngaritsaho wanazidjana wadjo ura Mungu, wadjo kana imani, wadjo kana irumbi. Waelewe pvanu ikao ndo pvalwe haki. Sho pvatswe haki, utsikiri urumilwa, utsirendwa marto. Utsirendwa marto. Mndru udjo uka harumwa ezi, sha mndru helewa ubinadamu, ne hazi ikao ndo wasoma. Ngari aminiyo, ya uka husomo, ngawe na imani. Hizo ikao ndo razishiya. Nge Mngu na unike bahati ya utekeleza izo ikao ndo rizishiyao. Epvo nge, ntswandza nikemle harumwa video yangu inu, sha ntsoka udja nipvirile pvanu, niwonese mbapvi wo utukivu uliyo harumwa maranya wa Komori. Hizo ikao ndo washangiriyao edhihaka, ya ukana rirentsi she dhihaka shinu. Rike djumwa ufwariya, bari wo ishimedji, bari wo imndru kumbatike mafura, na ritawe ndrongo hama ndizo. Epvo nge, ngamshukuriyo wandru ikao ndo wadungao video inu, nano wadjo ipartage djumwa pvanu, ili hena mwana mkomori yeshiye ze fikira ikao ndo rilo nizo. Epvo nge ngamshukuriyo marahaba mendji. Nguna djenliye ke nyi wandru mlo pvondze, nano walo undani. Mnyezi Mungu amnikeni unono, na rahma, na afya, ranyi, reze famiyi zahanyu, ro wana hanyu, ro wandru wame hanyu, ro wandru washe hanyu. Mnyezi Mungu adjaanlie wandru walo magobani, Mnyezi Mungu yawanike kengwa wanono, Mnyezi Mungu yawatowe haraka yapvo, waredjee harumwa ze famiyi zawo. Mnyezi Mungu adjaanlie mdji wa Membwadju, mdji ikao ndo nazaliwa, Mnyezi Mungu adjaanlie kengwa wanono, pvatsina udiwaza ye mwanamshe hangu, Mariama Hamada, nano wana hahe, pvatsina udiwaza Abdurahmani, pvatsina udiwaza ye mwana mwanamshe hangu Anisi, mwana mwanamshe hangu Zaidu ikao ngudjihundro harumwa entsi za pvondze. Mnyezi Mungu nawanike hatima ndjema, yawanike misomo mema, yawanike mesha mema, insha Allah. Pvatsina udiwaza omdji wa Ntsudjini, ikao mdji ikao mi hutukuza nonondo. Epvo nge, ntswandza nikemle harumwa she pvindri shangu shinu, sha yo wadjibu wandru wa mandasi, ridje pvanu, harumwa le bangwe linu, he adabu, ne mastehi, no uhishimiana, ili ya ukana ridjo ka ngasina mo, epvo nge, ndo humlahani, heze ntosa za salamu zahangu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo onana wakati wasa tsena, ika halakal mauti yaririhiza, insha Allah. Marahaba mendji.